stasiun Bogor berangkat stasiun Pemeriksaan. Kemudian stasiun Gambir kereta api bersedia di stasiun Jakarta Kota. Gubernur Daerah Utara masuk ke stasiun Jakarta Kota K1172 dan saya Muhammad Firman. Gubernur Stasiun Bogor Muhammad Firman masuk di jalur 1 tujuan Jakarta Kota 12 Medan. Periksa dapat dikembali berdasarkan barang bawaan Anda pastikan tidak tertinggal. Jalur 1 Jakarta Kota di jalur 2 tujuan Bogor. Selamat siang dan selamat datang melalui berita kejuaraan. Selamat siang dan selamat menikmati.
masuk tujuan Bogor berikutnya dan 112.
Ada di pintu akan dibuka dan door will be open. Cibinong Ambon belum tersedia di stasiun Jakarta Kota. Jadwal tiba di stasiun akan dilakukan pada pukul 15.28 yang bersama masuk ke bagian orang yang sangat lebih baik dan serta orang-orang yang dipastikan tidak. Selamat siang, selamat datang.